Hello, I don't mean Lava, but join any video, you can be any video, so like I don't know, the name now will be dominating to be after that, don't be running Mania, blacking late Kunani video, the near thing they don't want people. I blacking out the Saber for no Saber blacking where people. Saber blacking original down and lingually video description, Alma, Tibetama people. The blacking are video called pilot, Donna, Garni video, Toloda, blacking people, Duma, Tolota, window drag, down Bayama people, about computer, don't about running the Pagani town. So, window don't do that to that drag, so the window running without town woman. That's why I don't move out about it. Down below here, the map for the level when I know. When I don't see a do go regularly talk about extra files. Extra files, desktop map, P like bomb. Okay, Yari. That's a desktop or young life, desktop map, Saber to without young life. And the amount of likely talk install like bomb. Ran as administrator, ran the Yavare. Piano, Dara, the real like the original at the port to pay a mono. I agree with the Piame. Da, who don't do the batching, Adobe after and the town of Sydney Peter. I got the town of Sydney, you will install loader. Dara, do you have a bono? Queer Comida, on the town of City, she has on the town of City, or do you bid on my people? So I on the town of Sydney, or don't have it and the town of Sydney, Passion, or do you bid install loader like bomb. That's all. Saber Black install loader, a young man, be a finish good, John Saber Black the install loader from Meloro, or regularly tower, the legal neighbor, labor. That as well. Saber blacking as a set table your door, no? I don't mean draw video description, Alma, Tibet Doma people, no? That are Saber blacking. Saber blacking, get us Adobe after Pego Point, comma, so this hallway, no Adobe after Pesura. This hallway open there come out, select the select video, keyboard and down on the light, no? Keyboard and down on the light share. This hallway up well among people, set the loan and the loan one, no? Set a name bomb with the video to be after effect point there, she jammed in the bar. The show said the jarrel, the show said the jarrel, a young man, and show said the jarrel. Made up, no? A large don't have a below, now graphic don't have a below level, no? The current lady graphic the software I'm dealing with general look at the original, the chubby video, the 10 bit of one people. A good long they are the thing amount that the graphic the pure piano, no? That's where the she's a double jaro continue with no issues go in the Myanmar people, no? That is when the detail yellow, the Korea set table yellow, where set table yellow come a jar, so project who you may, project who you come a new project or Nebilo Yagulo, Joroa, the Kuma, again, don't have project in a little below Yare. New project you may, the more Shibida in project, go out the name you win so I don't do how project she does go out the blacking or install lobby door. I don't below Yavale. So I got him as Saber, Bashan 2, Saber to read Saber text go to share daylight bomb. Get us a Saber tax one, no? The other I say one a low hard up on the mulated people, no?
Saber အဖက်တာမရှိခဲ့ဘူးဆိုရင်ဒီလိုပုံစံမျိုးဖန်တီးလို့ရမှာမဟုတ်ပါဘူးဒါကတော့ Saber အဖက်ကိုဘယ်လိုမျိုးဖန်တီးရမလဲဆိုတော့တကယ်လာပဲဖြစ်ပါတယ်အဓိက Saber အဖက်ကိုSaber အဖက်တစ်ခုကိုဖန်တီးဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကဒီ Saber plugin ကိုအရင်ဆုံးထောက်ပေးရမှာပေါ့နော်ထောက်ပေးလင်းကိုလည်းဒီဗီဒီယိုထင်မှာတင်ပေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်ဗီဒီယိုတွေမှာ Saber အဖက်ကိုဘယ်လိုအသုံးပြုမလဲဆိုတော့အသေးစိတ်ကိုလည်းတင်ပေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုကတော့အဓိက Saber plugin down နည်းလေးရယ် Saber plugin ကို install လုပ်နည်းလေးနော်နောက်ပြီးတော့ဘယ်လိုသုံးလို့ရလဲဆိုတော့ပုံစံမျိုးရယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်သုံးပြထားတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်ဒီ Saber plugin ကိုအသုံးပြုပြီးတော့စာသား design လေးတွေ graphic design လေးတွေပြုလုပ်ထားတာဖြစ်ပါတယ်နော်အဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီအဖက်ကိုဘယ်မှာတော့ရှောက်လဲဆိုတော့ window မှာ effect control ဆိုတာရှိပါတယ်နော် effect controls နော် effect control မှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင်ဒါကာလာလေးတွေပေါ့နော်ကာလာလေးတွေဒါကတော့ကြည်အောင်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒါမျိုးပေါ့နော်ဒါတော့ကာလာကိုကြိုက်တဲ့ကာလာပြောင်းလို့ရပါတယ်နော်ဒီကအဖြူဆိုရင်လေးရတယ်ဒီလိုပုံစံမျိုးအပြာလေးတွေတုံပြလို့ရတယ်နော်နောက်တစ်ခုနေအောင်အစားကျွန်တော်တို့ကနေအောင်အခုကတော့နေအောင် design ပေါ့နော်အဲ့ဒါကို firestorm ရွေးမယ်ဆိုရင်လည်း fire မီးစာသားလေးတွေပေါ့နော်မိစာသားပုံစံမျိုးတွေဖန်တီးတဲ့အခါမှာဒါလေးတွေတောင်းတယ် fire fuel မျိုးရှိပါတယ် fuel ရှိမယ် heat ရှိမယ်နောက်ပြီးတော့ mist ရှိမယ်ပေါ့နော်ဒါမျိုးလေးတွေပေါ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကဒီနေရာမှာ neon text ဖန်တီးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါပေါ့နော်ဒါကတော့ neon text ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ကပြောင်းထားတဲ့ဟာလေးတွေကိုမကြိုက်ဘူးဆိုရင်တော့သူ့ကိုဘတ်ဆုံးလို့ရပါတယ်control Z နဲ့ပဲဆုံးလိုက်လို့ရှိရင်သူအရင်ပုံစံအတိုင်းကိုကျွန်တော်တို့ကရရှိလာမှာဖြစ်ပါတယ်เนาะဒါကတော့ကိုကြိုက်တဲ့ပုံစံလေးတွေကိုလိုက်ပြောင်းတဲ့ပုံစံမျိုးเนาะဘယ်ဆုံးမယ်ဆိုရင်အရင်ပုံစံမျိုးဒါမျိုးလေးတွေပေါ့နော်ကာလာလေးကတော့ကိုကြိုက်တဲ့ကာလာလေးကိုရွေးချယ်ပေးလို့ရပါတယ်ကဲဒါဆိုတော့ Saber plugin ကိုဘယ်လို down လဲဆိုတာရယ် Saber plugin ကိုဘယ်လို install လုပ်မလဲဆိုတာရယ် Saber plugin ကဘယ်လိုပုံစံမျိုးတွေသုံးလို့ရတဲ့ဆိုတာရယ်ကိုဒီနေရာလေးမှာရှင်းပြပေးတော့ဖြစ်ပါတယ်နောက်ထပ်အသုံးပြုလေးအသေးစိတ်ကိုတော့ကျွန်တော်နောက်ထပ်ဗီဒီယိုမှာတင်ပေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်